I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm wrapped. Oh, mayibongwe inkosi lenemusa. Ngithatha leli thuba ke ngiyanibingelela, ngiyanemukela nalamuhla esihlokweni sethu seRhapsody yamaqiniso. Namhla ke lilanga lelihle kakhulu, lisonto 17. Sitawufundza sihloko sethu umfundisi lomkhulu, umfundisi Chris Oyakhilome, lasipha sona lamuhla seRhapsody yamaqiniso. Takhumbula ke ukuthi iRhapsody yamaqiniso ngencwadi yekukholwa yawonke malanga lebhalwa nguye umfundisi lomkhulu, umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla sihloko lesisitfolako sithi phikelela emthandazweni. Oh hallelujah. Umbhalo wekuvula siwutfola encwadzini yabaseThesalonika bekucala, sahluko 5, livesi le-17. Muhle kakhulu umbhalo, uthi thandazani ningayekeli. Oh hallelujah. Uyacala uyafundzisa ke umfundisi, uthi umthandazo uyingcenye yenkonzo yetfu yebupristi njengemaKristu. Ngakho ke kufanele ube indvodza noma wesifazane lothandazako wemthandazo. Kufanele uphikelele emthandazweni. Lokho kungcwele. Letinye tintfo angeke tigucuke ungakathandazi, futhi lokho kungenca yemandla nemphumela yemthandazo. Oh mayibongwe inkosi. Hallelujah. Incwadi yesambulo sahluko 5, elivesi 8 iveta into lenemandla ngemthandazo yethu. Ithi letidalwa letine kanye nemalunga lange-24 awa phasi embe kweliwundlu, lelo nalelo liphethe ihabhu netitsha teligolide tigcwele impepho leyimthandazo yalabangcwele. Oh haleluya. Uthi ke umfundisi eTestamenteni lelidzala Simakadze abenika umpristi umyalo ukuthi ashise impepho ekuseni kanye nasentsambama etabanakelini, ethempelini. Praise God. Uyachubeka uthi kodwa leBhayibheli lithi konke lokho kwakusithundi setintfo letinhle letitawufika. Nawungafundza nje kumaHebheru sahluko 10, livesi 1, ungakuthola lokho. Uthi ke umfundisi emva kweminyaka leminingi umpostoli Johane ngamoya ubona ngekhathi ezulwini, futhi ukhonjiswa nasimanga seliqiniso ukuthi titsha teligolide tigcwele impepho leyimthandazo yalabangcwele. Uma uthandaza emhlabeni kuya embi kwenkosi njengempepho. Inkosi Davide iyaba nesambulo ngaloko Simakadze abemholele ekucondzeni ukuthi imithandazo yethu empeleni ibekwe embi kwaNkulunkulu njengempepho. Ngakho-ke wathi nakabhala incwadi yetihlabelelo sahluko 141, livesi 2, shangathi umthandazo wami ungaba njengempepho kuwe. Mayibongwe inkosi. Uyachubeka ke umfundisi uthi imithandazo yakho yekunxusa iyenyuka iye kuNkulunkulu, iwise emacebo esitha futhi igucule tintfo eveni lakamoya, ugcine kuba netingucuko letinhle emhlabeni. Kungako ufanele uthandaze njalo. Oh haleluya. Livesi lethu lesivule ngalo lithi thandazani ningayekeli. Thatha umthandazo ngekubaluleka futhi utawumangala nenguquko empilweni yakho kanye nemthelela lomkhulu nemandla amoya longcwele kuwe nasedude nawe. Uma kwenteka tehlukanise wena kuko konke lokunye, uthandaze. Khuluma ngetilimi ngalo lonke litfuba lolitfolako, futhi uma kwenteka ngesizathu tsite wangakhoni kubamba sikhatsi sakho losihlelile sekuthandaza, yenta siciniseko sekuthi uyathandaza masinyane emva kwaloko. Nawufundza incwadi yaJakobe sahluko 5, livesi le-16, ufundze ngelihumusho le-Amplified Classic, uthi-ke kunxusa lokusuka enhlitiyweni lokuchubekako kwemuntfu lolungile kunemandla kakhulu, kuyashukuma ekusebenteni kwako. Mayibongwe inkosi. Azagcina-ke umfundisi uthi ngakho thandaza futhi uphikelele emthandazweni. Ungasho ukuthi ngithandazile itolo, lokho kufanele kungethwale lonke leli viki. Cha, umyalo ukuthi kufanele sithandaze singayekeli. Tintfo timbi kakhulu manje kunakucala. Ngakho-ke kufanele siphikelele emthandazweni kuze kuzuzwe lo mphefumulo wekugcina lofanele utfolwe futhi ulethwe embusweni kungakefiki kuhlwithwa kwelibandla. Mayibongwe inkosi. Awu, sihloko lesihle nakangaka lamuhla kulisonto. Umfundisi usifundisa ngekuthi asiphikelele emthandazweni singapheli emandla. Mayibongwe inkosi. Ngicela sisho nangumthandazo walamuhla ndawusho emva kwami njengalokutayelekile. Babe lothandzekako, ngiyabonga lithuba kanye nemandla emthandazo lapho umoya wami ahambisana nentsando yakho lephelele. Ngekuhamba enkatumulweni lechubekako njalo, impilo yami ihlelwe ngumoya futhi ngihlala ngiqiniswa njalo. Ngicondziswa futhi ngibekwa endzaweni yempumelelo. Kude simo lesingetulu kwami ngoba ngisebenta endzaweni yekuphumelela kanye nekuncoba njalo. Egameni laJesu, amen. Kuchubeka nesifundo lamhla utawufundza incwadi yaLuka sahluko se-18 livesi lekucala, ufundze kubaseKholose sahluko sesine livesi lesibili kanye nemisebenzi yabaphostoli sahluko sekucala livesi lelishumi nakutsatfu nelivesi lelishumi nakune. Kanti-ke nawe ufundza usebenzisa hlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye, utawufundza kubaseKhorinte bekucala sahluko sesibili, bese ufundza incwadi yetihlabelelo sahluko 107 kanye nesahluko 109. Kepha-ke nawusebenzisa hlelo lekufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili, utawufundza incwadi yaLukha sahluko se-17 uqale evesini lekucala ugcine evesini lelishumi, bese utawufundza incwadi yaSamuweli wekucala sahluko sesibili. Ligama leNkosi malibongwe. Njengoba kungilo lisonto, ngiyathanda lokuthi ngithathe leli thuba nginikhuthate futhi nginigcugcutele ukuthi siye emasontfweni lapho siyawufike sikhonte khona iNkosi, sihlanganyele nalabanye bazalwane, sidvumise kube kuhle kube mnandzi. Loko-ke yintfo uNkulunkulu lasigcugcutela ukuthi siyente, nembhalo uyasikhutsata ukuthi singakuyekeli kuhlangana nalabangcwele. Nami ngiyanikhutsata singakuyekeli kuhlangana nalabangcwele. Ligama leNkosi malibongwe. Nginifisela ilanga lelihle, nikhonde kahle, iNkosi inibusise. Amen. Themba ukuthi ubusiseke kakhulu usafundza nathi incwadi yeRhapsody yamaqiniso. Kungako sikunika leli thuba ukuthi nangabe ufise kwenta Jesu Kristu ukuthi abe inkosi yempilo yakho, ungasho nangomthandazo emva kwami, ukholwe ngenhlitiyo yakho yonke. Uthi, "O Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa impilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Nangabe usho lo mthandazo, ngicela kukuhalalisela phindze ngikwemukele emndenini webaKristu. INkosi ikubusise. Amen.